basi mwawe kuleka. Kombo basi. Msaja jangu. Jangu ingira mtu leo. Salamu. Kubiri kushaka kuza kuchara ngaha. Mama, sitwe nani hapa mimi napenda kuikala mkongo basi. Ndio bindi bihari. Depuis zamani mkongo basi mimi nenda hapa mbele mulisa hata kombo heri. Au ijani muze ngaha. Mama, kila hewa mimi napenda kuikala hapo pembeni ya dirisha. Afite kala pembeni. Ako ni chara nawe tumani nyumba. Kimwe Haina shida basi acha mimi nikale. Mama, sikia nikwambie, complexe mnafanya wenyewe watu ya shemu yake kama mtu kwambia usokee kidogo muikalane mweneane mubisi unaanza leta ma complexe zako hapa. Complexe nyalaki. Kudashaka kwegerana nawe ni complexe. Sinshaka kumukira. Hapana, hiyo watu ya Rusangi mnakuwa tu vile. Aleka babule. Ekisoka bakuwade kifotude. Nawe usigade wanotude. Nira musigade mukyalekana. Abe Rusangi mumulo just kuteza, mumulo just kavuyo namwe abali abebugo. Temuna cyama kuje mutukolera mu. Umve. Ntuze kushira hamwe n'umunyabugo kiranazira. Papa sikia nikwambie. Sema tu ya. Sema kichapa sema na watu ya Rusangi. Anaondoka moya, Nyamaze. Amuya kama tutatoka hapa au tutatoka hapa. Kuberi kitahava. Amuone kama chauffeur pale iko na problem. Problem. Kwa shida gani? Tuko sienda tumsaidie, tuangalie kisi tutatoka hapa kisha mko mnanani. Vitu tutashama ile rejo yetu sikugani umoja ni wa hapa, wengine ni wa hapa. Kisha tukose kukaa tutatue maprobleme yetu. Bishe pale, bobi ko tu kugombana. Bitesha siku gani kweli Mungu wangu?